Республика баһылыгын эбээһинэһин кылгас кэмҥэ толорооччу Егор Афанасьевич Борисов Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ үлэлээтэ. Бу сырыы сүрүн соругунан тыа сирин кэлимник сайыннарыы программатын дьаһаллара улууска олохтонууларын көрүү-истии буолла. Манна тутаах министиэристибэлэр, биэдэмистибэлэр, улуус олохтоохторо, тэрилтэлэр салайааччылара кыттыылаах тыа сирин сайыннарыы диэн киэҥ кэпсэтии буолла. Егор Афанасьевич кэнники сылларга Горнай улууһугар сайдыы өттүгэр кэскиллээх хамсааһыннар тыа хаһаайыстыбатыгар оҥорон таһаарыыга, олох-дьаһах социальнай, культурнай хайысхатыгар эмиэ тахсыбыттарын бэлиэтээтэ. Ону таһынан оройуоҥҥа суолталаах тутуулар барбыттар. Ол курдук бөдөҥ хаһаайыстыбалар хотон комплекстарын үлэҕэ киллэрбиттэрэ сайдыыны кэрэһэлиир. Сүрүннээн газификация боппуруоһун туруораллар. Бу Кэбээйиттэн иһэр күөрэлээххэ кэлбит газ дальше уонна Бэдьигэстээххэ кэлиитин туһунан. Онон быйылгыттан саҕалаан бу ааһымыр бөһүөлэгиттэн холобура газификациялаата уонна магистральнай линияны тутууну быйыл саҕалыахпыт. Уонна үс сылынан Бэдьигэстээххэ гааһы аҕалыахпыт диэн ону былааннаатыбыт. Онон дьон-сэргэ өйдүүр уонна өйүүр. Бу кэнниттэн Егор Борисов салайааччылаах рабочай бөлөх Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр үлэтин салҕаата. Манна бу бөһүөлэк социальнай-экономическай сайдыытын көрдүлэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Мэҥэ Хаҥалас улууһун административнай киинэ Аллараа Бэстээх инникитин спутник куорат буоларын туһунан баараҕай бырайыагы улуус салалтата көтөҕөн, Аллараа Бэстээх олохтоохторо өйөөн концепция оҥоһуллубута. Оҥоһуллубут концепцияны үөрэтэн көрүүгэ кэлбит миниистирдэр тус санааларын эттилэр. Көрсүһүүгэ олохтоохтор үгүс ыйытыылары биэрдилэр. Күн бүгүн улууска үлэлии-хамныы сылдьар эдэр үлэһиттэр хамнастара кыратынан, дьиэ-уот ылыналларыгар, тутталларыгар ипотека кредитигэр киирсэр кыахтара суоҕунан, эдэр специалистар түмсүүлэрэ Егор Борисовка этии киллэрэн санааларын эттилэр. Ол курдук биһиги Егор Афанасьевичка предложение үрдүбүт создать фонд при поддержке при при президенте республики диэн Ол фонда буллаҕына биһини эдэр ыччаты ол орто араҥа эдэр ыччатын үбүлүүр софинансирование эбэтэр созаемщик курдук буолар диэн идеялаах. Ону булаана Егор Афанасьевич сөбүлэстэ уонна ити проегы өссө тщательно отработкалаан баран киллэрин диэтэ. Аллара Бэстээх олохтоохторо спорт сааланы туруорсубуттара ыраатта. Маны таһынан бөһүөлэк иһинэн икки улахан федеральнай суол ааһар. Киин уулуссаларынан күннэтэ үгүс массыына айанныыр, Суол кытыылара барыта маҕаһыыннар, онон олохтоохтор пешеходнай переходтары, уулуссалары бэрээдэктиири туруорустулар. Бу спорткомплекс тутуллар диэн улаханнык этиитэ холобура мин лично бэйэм наһаа үөрдүм уонна ол аата биһиэхэ иһин биир сайдыы баар буолуоҕа оҕолор да дьарыктаналларыгар үлэ да миэстэтэ тахсарыгар холобура толук буолар буоллаҕа дии. Бу бөһүөлэкпит сайдан иһэр биһиэхэ өссө саҥа школа тутуллуоҕа Ол аата кэлэр биһи бу оҕолорбутугар уже мин саныахпар биһи оҕолорбут уже куорат Бэстээх аллараа Бэстээх куоратыгар олоруохтара. Көрсүһүүгэ маны сэргэ олохтоохтор сир боппуруоһун эмиэ таарыйдылар. Оттон улуус олохтоохторун биир сүрүн долгутар боппуруоһунан Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун боппуруоһун ыйыттылар. Боппуруос уустуктардаах, ол эрэн федеральнай таһымҥа туруорсабыт, эрэнэбит диэн Егор Борисов эттэ. Инникитин республика баһылыгын быстах кэмҥэ солбуйааччы Егор Борисов Аллараа Бэстээххэ атыыны-эргиэни тохтотон, Улуус олохтоохторо производствоҕа ылсан, производствоны сайыннаралларыгар санаатын эттэ. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.